Media sano hamai marbo tam nehimba song kaisa PT group NLFT bodoni sini okora porimal deborma bo kaisa joining meeting samono khaikya 2000 January 6 tariko o jagao bo nungma jaga sini okrani main sormano sabaikya bo tamai sabaikya sung BJP wodo thangka thangya kaisa montri nungkha kaisa president bo thangtini bono tamoni saka sini hongsa pokwa tirpura bo tamoni saka sung maino gono borok bo saw biniba sipai sikri oro ahai paplingo sipai banokha oro phunugui ahai ke dandal khaikya rang no bo loan nina hane buini thani nakha oborok le bosaya bo kaise MLA tutui bo judi MLA ngui tongoi bahai ke MLA khana bo wansung ne da bini thani judi jono sadharon kri hingkai boroni bo MLA khana bo to kwbang ma hamjak mani bisingtui phunugui phaikya kaisingle obo phunugya jungle jati hamjangmung hini jung kaisa bokong tui thangmani jaga phai sini tabu kokra je jaga thangka sajaka bo thangma jaga jung thangka sipai rok bo jaga bahai ko obijuk khaimangka jungo tabukle phajil sawo bo bini sipai krui ahai ke toka bukha oroni rangno nawi chakha aborokle chaya ahai pano jung poribotone bini atomung seyakai jung naijak nai jungle bini kahai bonglak sini naimung kaisa kaham tongo jung bahai ke jono sadharono ri thangman abosi wansugo jung oroni dangdal khaiui dandal khai chanani phaiya sini je lepsa mamani lemni mama jung obosai na thango sorkani thanibo jung okongno sai phaiyo abo to bini samani chaya jodi bo taisa hai sakang khai jung yapri kwbangma romjak nai sini paimung krikho bo wansuk naithu jung bono asukbaina khabai hamjago ang sibai borobo bo tipra motha khaidi ang BJP khainai bo ang bahai ke BJP khaikaya ang bahai ke tipra motha khaikya bo bini bo thani bo hamya potong nai kaham potong ang tini BJP thangka hamyang naiya bo tini tipra motha khaijak bo kahamda bahai ke bo kongno saiman kaise MLA tutui bo wanda wansu ahai pano jung bisi kok kwbang sana thangya bo poribotona haikya ta thangto sarba bono respect no ritongo o respect ni jinis no bo nayangkai poribotono jung boni yapri sejak nai ani orono khulumka jotono hamjamung khani sibai yapare orono mothakjak media no belai belai khe hambai maruo jung kaisa বিষয় kok tongo jung media ni o ma phaikya sanani bagoi jung 6 tarik January o samono bazar kaisa joining program bo jung thangmani abo Hongso Kumar Tiripura bo samono ni no MLA bo je kok saka jung abono pherongnani hinai abono onggonan bagoi jung belai bini kongno khnau jung belai dukhu nangkha o dukhu nangmani bagoi tini media ni bwskango jung ma phailekya tabo ani logi tongo jotono chini sipai rok no tongo ani sipai rok tongo abni bagoi bo je saka o samono area o sipai kwrwi phu arai kwrwi phu rangkhang chaphu tomakhang chaphu humani abo phol tai bini kuno lama krijangoi bo abno saka abno no jung bono belai belai khaiui chini sarni ukologo samani bagoi jung belai khai dukho nangkha poribote jodi aro waisa optei kok saka khai jung bo asuk siring kale tonglak jung bo yapri marom nai jung tabo aro BJP o join debu hunai jung kaisa no swar bacha hiya o kaisa no kutta bacha hiya ko botangkha ke masa ei aboni bagoi jung oro tini media ni bwskango ma saka belai belai hambai media rokno jung tini di bazar o aro kaisa jung ma phaikya kok sana hinui je 6 tarik January o kaisa program joining program kha samono o chini president jungno ringkha jung aro ma thangka jung aro thangka aro chini sibai tongo 200 jana tongo chini sibai 200 jana tongo ta aro jung thangui jotto pal khai thangui manjakha
hengkai mana pore hengkai chini emle অংশ কুমাতিবা বসাকা আরো সিপাইসি গরি হিসাব কিন্তু আরো বেবাক সিপাই দङ বিনি সিপাই দङ তাই আরো जोंनो हानजानाय रक बो दङ चिनि बिसिंतै आरो हानजानाय बो गंमा दङ जों आरो थाङै मानजाखा आर परे बतामि सागा चिनि माननिय एमएलए অংশ কুমাতিफ्रा बसागा आरो टप सिपाई गरै पाब्लिक से नै बसाव किन्तु अलरेडी चिनि सिपाई दङ आजाबो ताई चिनि प्रेसिडेन्ट bo jusi sipai kiri hingkai bo bahai kendro chukti hingkai जों bini sipai hingkai जों jotto phai paikha jusoi bo emle ngnai bo logi সংগঠন tongni bo emle ngmano jusoi president chini sipai tongo already जों sipai tongo abagai जों aro thangai akhoi manjaga akhoi phaikha kintu bo porboteo antirok ta satu